Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ райдайӕм уӕдӕ. Дӕргъӕвсӕй хабӕрттӕн ныр дыккаг бон фӕуӕн нал ис. Абон зӕппӕзтырдӕм йӕ ных сарӕзта нӕ республикӕйы культурӕйы министр Къубалты Эльбрус. Хъуамӕ бынаты сбӕрӕг кодтаид, йӕ раздӕр уынаффӕйы домӕнтӕ куыд ӕххӕстгӕнгӕ уыдзысты, уый. О зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, бон раздӕр министр уынаффӕ рахаста музейон комплекс сӕхгӕнын. Абон та йемӕ арӕзт не сфӕлдыстадон къорд. Хуасдзауты Алинӕ цы федта ӕмӕ цы базыдта, уый тыххӕй чысыл раздӕр ӕрыздӕхт хӕхбӕстӕй. Могу сказать, что мне жаль, что подобное произошло и Кӕй бакодтон, ууыл фӕсмон кӕнын, фӕлӕ йӕ бӕлвырдӕй зонын, иунӕг ӕз кӕй нӕ равӕрдтон ахӕм къамтӕ, уый. Уый адӕмы аххос дӕр уыйбӕрц нӕу. Туристон компанитӕ, бӕлццӕтты къордтӕ чи рбаласы, уыдон сты аххосджын. Ӕхца дзы чи кусы, уыдон. Адӕм ӕрбаласынц, ӕхца сӕ райсынц ӕмӕ сын фӕзӕгъынц, цыдӕриддӕр уӕ фӕнды, уый кӕнут. Ацы видеоӕрмӕг апарахат социалон хызӕгты лӕппу Дӕргъӕвсы дзӕппӕзты стджытимӕ къамтӕ куы систа, уый фӕстӕ. Цалдӕр боны йӕм уыцы хъуыддаджы фӕстӕ ӕртхъирӕнтӕ кодтой. Уавӕрмӕ ӕргом аздахын кӕй хъуыд, уый сусӕггаг нал уыд. Абон нӕ республикӕйы культурӕйы министр Къубалты Эльбрус бынатмӕ абалц кодта, цӕмӕй йӕхи цӕстӕй фена, цы гӕнгӕ у, уый. Скажу, что я остался удовлетворенным. Объектмӕ куыд цӕстдард цӕуы, уымӕй разыйӕ нӕ баззадтӕн. Сӕвӕрдзыстӕм дзы хъахъхъӕнджытӕ, уымӕн ӕмӕ нӕ сӕйрагдӕр хӕс у нӕ республикӕйы ахсджиагдӕр историон цыртдзӕвӕн бахъахъхъӕнын. Уымӕй уӕлдай ма дзы информацион фӕйнӕджытӕ дӕр нӕй. Бӕлццӕттӕ ардӕм куы рбахӕццӕ вӕййынц, уӕлдайдӕр иунӕгӕй чи вӕййы, уыдон, уӕд хидарыны ӕгъдӕуттӕ нӕ фӕзонынц. Ӕнӕмӕнг дзы фӕйнӕджытӕ сӕвӕрдзыстӕм. Видеоцӕстдарды системӕ дӕр дзы ис, фӕлӕ ӕнӕхъӕн объектыл нӕ ахады. Ууыл дӕр бакусдзыстӕм. Хъуамӕ алы къуым дӕр системӕйы руаджы фенӕн уа. Рӕстӕгмӕ уал дзӕппӕзтӕ сӕхгӕндзыстӕм, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ саразӕм алцыдӕр. Министр куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй уал рӕстӕгмӕ дзӕппӕзтӕ сӕхгӕндзысты. Афтӕ зӕгъӕн нӕй ӕмӕ сӕм ӕппындӕр никӕй уадздзысты. Кӕй фӕнда, уыдонмӕ лӕмбынӕг кӕсдзысты. Дӕргъӕвсы дзӕппӕзтӕ сты национ музейы филиал. Уымӕ гӕсгӕ министр музейы директорӕн бабар кодта къуырийы кӕронмӕ куысты план саразын. Хъуамӕ йыл бакусой цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны комитетимӕ. Музейы директор Къубалты Валерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, хӕстӕгдӕр рӕстӕг ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлтты план сбӕрӕг кӕндзысты. Некрополы бавӕрӕнтӕ чи бацӕуӕнтӕ, уыдоны цӕудзысты хгӕд хъӕдӕй, мӕнӕ хуины гуыдыр. Фӕйнӕг дзы уыдзӕн, хуынкъ кӕндзӕн, то есть йӕ вентиляци теттӕ ӕфхӕрд нӕ баййафдзысты, фӕлӕ дзы бабырӕн нал уыдзӕн. Ис уыдзӕн бакусын, фенын, стӕй хицӕн зӕппа скӕндзыстӕм иу фарс, не реставрировать будем, фӕлӕ йӕ ног скӕндзыстӕм, ӕмӕ иу къул уыдзӕн авгӕй конд. Йӕ хуылфытӕ йын скӕндзыстӕм раздӕр куыд уыди, афтӕ. То есть йӕ мидӕгӕй дзаумӕттӕ куыд уыдысты, чи амард, уыдон куыд хуыссыдысты, уыдӕттӕ. Цӕмӕй туристтӕ куы рбацӕуой, цӕмӕй уӕлдай хатт ма рацы-бац кӕной пыхсыты кӕрдӕмӕй, фӕлӕ уӕддӕр пыхс кӕны. Ӕмӕ ссӕудзысты ӕмӕ фендзысты авджы сӕрты. Сӕ бон уыдзӕн фенын, сӕ къам дӕр сисӕнт, ничи сӕ хъыгдардзӕн уый тыххӕй. Фӕлӕ профессионалон видеосъемка кӕнын нӕ уыдзӕн. Ӕрмӕстдӕр уыдзӕни барлӕвӕрд Министерство культуры кӕд бар радта, уӕд та бафси исӕн кино дӕр исӕн. Къубалты Валерий куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕнӕхъӕн дунейы дӕр адӕм уӕлмӕрды ӕнӕпълан митӕ нӕ фӕкӕнынц. Уымӕ гӕсгӕ сӕ уырныдта, уазджытӕ сӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй дардзысты, ууыл. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй бирӕтӕ ӕрбацӕуынц хынджылӕг кӕнынмӕ. Бӕрнон кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзӕппӕзтӕм арӕхдӕр мӕнӕ ауылты ӕрбацӕуынц. Йӕ алыварс ын бӕрзонд сис куы самайой, уӕддӕр ацы раныл зынтӕй сахаддзӕн. Ныр та уал, хъыгагӕн, дзӕппӕзтӕй сӕ иу равдӕлон кодтой. Цытӕ дзы-иу райстой, уый уӕ цӕстытыл ауайӕд. Дӕргъӕвсы дзӕппӕзтӕм кӕддӕриддӕр цӕуы бирӕ туристтӕ Уӕрӕсейы ӕмӕ бӕстӕйы алы къуымтӕй. Уымӕ гӕсгӕ уӕлдай ахсджиаг у йӕ бахъахъхъӕнын. Мӕ фӕстӕ цы цыртдзӕвӕн ис, уый у федералон нысаниуӕгимӕ объект. Тынг бирӕ адӕмы цымыдис кӕны ацы бынат. Уый тынг ӕхсызгон у. Нӕ комитет Битарты Вячеславы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ сарӕзта сӕрмагонд фӕтк, ам хи куыд дарын хъӕуы, уый фӕдыл. Хъуамӕ иумӕйаг хъарутӕй сбӕлвырд кӕнӕм, цавӕр мадзӕлттӕ нӕ саразын хъӕуы, уый. Туристты нымӕц зынгӕ хъуамӕ ма фӕкъаддӕр уа, фӕлӕ цыртдзӕвӕнӕн дӕр зиан хъуамӕ мачи хӕсса. Ӕппӕт дунейы дӕр туристты къордты разамонджытӕ балцы агъоммӕ семӕ аныхас кӕнынц, куыд хъуамӕ дарой сӕхи, уый фӕдыл. Дзӕппӕзтӕм бӕлццӕтты къордтӕн цӕуыны бар уыдзӕн ӕрмӕстдӕр нӕхи республикӕйы гидтимӕ. Цӕмӕй сӕ нымӕц ӕмбӕлгӕ уа, уый тыххӕй сӕ цӕттӕ кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны. Канд ӕнӕуаг митӕ кӕнын дзы нӕ уадздзысты уыдон. Уый нӕ, фӕлӕ ма нӕ историон цыртдзӕвӕнты тыххӕй дӕр раст зонындзинӕдтӕ дӕтдзысты уазджытӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Гӕджиты Георги, ахӕм хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы паддзахадон думӕ ӕркӕсдзӕн бастдзинады операторты ивар кӕныны фӕткмӕ. Ахӕм ӕфхӕрд ӕййафдзысты нӕ бӕстӕйы цӕрджыты хӕдбӕрӕггӕнӕнтӕ куы нӕ хъахъхъӕной, уӕд. Хъӕппӕрисы тыххӕй фыццаг сдзырдта парти Иугонд Уӕрӕсейы депутаттӕ Виктор Пинский ӕмӕ Даниил Бессарабов. Куыд фӕнд кӕнынц, афтӕмӕй, дам, хъуамӕ амынд закъон фехалгӕйӕ оператортӕ ивар фидой 18 милуан сомы онг. Уый хауы юридикон бӕрнондзинадмӕ куыстуӕттӕм. Хуымӕтӕг адӕймӕгты сӕ дзыппӕй сисын бахъӕудзӕн 30 минӕй 500 000 сомы онг, бӕрнон бынаты чи кусы, уыдоны та 200 000 сомӕй милуаны ӕрдӕджы онг. Хъӕппӕрисы амидингӕнджытӕ куыд нымайынц, афтӕмӕй закъон адӕмы хиздзӕн терроризм ӕмӕ экстремистон цаутӕй. Куы нӕ йӕ ӕххӕст кӕной, уӕд уый сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ тӕссаг у информацион системӕйы ӕнӕфӕцудгӕ куыстӕн. Хуыцау хорз ӕмӕ афтӕ рауад. Хъарманы цӕрӕг Бекъойты бинонтыл ӕрӕджы цы фыдывзарӕн скодта, уымӕй амондджынӕй схицӕн сты. Бинонты кӕстӕртӕ дыууӕ фсымӕрӕй фесӕфтысты. Цӕвиттон араст сты, цы бӕх сӕ ӕрбасатар, уый агурӕг ӕмӕ сӕхӕдӕг цы баисты, уый нал сбӕрӕг ис. Дыууӕ суткӕйы сӕ агуырдтой канд бинонтӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕгас хъӕуӕй дӕр. Ӕххуыс сын кодтой сыхаг районтӕй бархионтӕ ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады ирвӕзынгӕнджытӕ. Лӕппуты фӕдыл нал хӕст кӕнынц, зӕгъгӕ, хабар суанг республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ дӕр байхъуыст. Ӕвӕстиат мадзӕлтты фӕрцы сӕ кӕддӕр-куыддӕртӕй ссардтой. Нӕ уацхӕссӕг Плиты Хетӕг абон ныууад бинонтӕм. Хабӕрттӕ сын сӕхицӕй базыдта ӕмӕ йын йе рмӕгмӕ бакӕсӕм. Хорз ма хъуыды кӕнынц лӕппутӕ уыцы боны хабӕрттӕ. Сӕ сӕфт бӕхы куы ссардтой, уӕд йемӕ сфӕнд кодтой фӕстӕмӕ хӕдзармӕ раздӕхын. Раздысты ӕндӕр фӕндагыл ӕмӕ фӕдзӕгъӕл сты. Дыууӕ ӕфсымӕрӕй ма иуӕн бӕх йӕ къахыл дӕр ныллӕууыд, лӕппуйыл нал слӕууыд. Ӕфсымӕртӕ уый тыххӕй хъӕды баззайын бахъуыд. Дыууӕ ӕхсӕвы дзы бафӕстиат сты. Бекъойты лӕппутӕ ахӕм уавӕрты цардамӕлтты кӕнынмӕ арӕхстджын разындысты. Чысыл ма куы уыдысты, уӕд сӕ сӕ фыд сахуыр кодта. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ уыцы зонындзинӕдты руаджы аирвӕзтысты. Тӕрсгӕ нӕ фӕкодтон, уымӕн ӕмӕ рагӕй дӕр ӕхсӕз азы мыл куы цыди, уӕд райдыдтам хъӕды кусын. Забортитты дзы кодтам, цӕмӕй фос ма цӕуа, къогъотитты. Аст мӕйы мидӕг, азы мидӕг аст мӕйы куыстам алы аз дӕр. Ӕхсӕз азы мыл куы цыди, уӕд ма иу дыууӕ мӕ ссӕдз азмӕ афтӕ фӕкуыстон. Цӕмӕй забортитты дзы кодтам, фӕлӕ ӕстдӕс азмӕ та тынг усилен афтӕ. Мӕ уӕд сахуыр дӕн, Цъӕрӕмыхстеттыл ам тыхсгӕ дӕр нӕ кодтон. Зыдтон ӕй, ныфс мӕм уыди рацӕудзыстӕм, мӕт дӕр нӕ кодтон, иу хатт дӕр не рлӕудтӕн. Сӕ бинонтӕ уыцы дыууӕ хсӕвы цы уавӕры уыдысты, уый уӕ цӕстытыл ауайӕд. Сӕхицӕн бынал нал ардтой, ӕртӕ бон ӕнӕхуыссӕг фесты. Хӕдзар уӕвгӕйӕ сӕ зӕрдӕтӕ сӕ бинойнӕгтимӕ дзырдтой. Сӕ цӕстытыл цы хабар нал ауад, иу ахӕм нал баззад. Сӕ фыдӕн ма ныр дӕр уыцы цауы тыххӕй ӕнӕскъуыд хъӕлӕсӕй йӕ бон дзурын нӕу. Ӕхсӕв хуысгӕ нал кодтам. Давлени чи уый хӕрдмӕ ныццавта. Ӕмӕ мӕнӕуи дӕр ме нӕниздзинад фидар нӕу мӕ тынг ӕвзӕр мӕхи йед куы ӕнкъардтон, уый фӕстӕ. Цалынмӕ лӕппутӕ хӕдзары сымбӕлдысты, уӕдмӕ тынг ӕвзӕр чувствовать кодтон мӕхи. Бинонты фарсмӕ балӕууыдис ӕнӕхъӕн хъӕу, фӕсивӕдӕй йӕ фадат кӕмӕн куыд амыдта, афтӕ агуырдтой лӕппуты. Цалдӕр къордыл адих сты ӕмӕ хъӕд фасгӕ зылдысты. Ӕнӕзивӕгӕй загътой, цӕуӕм, зӕгъгӕ, мӕнӕ нӕ бӕхтӕ рӕхсӕм, зӕгъгӕ, мӕ цӕуӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ сын стыр бузныг зӕгъын уыдонӕн. Мӕнӕ бинонты номӕй, мӕнӕ мах сыхы номӕй, хъӕуы номӕй, чи сын и, уыдонӕн Хуыцау сын арфӕгӕнӕг уӕд, сӕ кӕстӕрты хуртӕй кӕдфӕндыриддӕр ӕфсис куыд уой, уыцы арфӕ сын Хуыцау зӕгъӕд, стыр бузныг ма сын иу хатт зӕгъын. Ӕвӕстиаты хабар республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ фӕхӕццӕ. Битарты Вячеслав хицауады сӕрдары хӕдивӕг Томайты Ирбегӕн бахӕс кодта бинонты фӕкӕсын. Сӕ къӕхты слӕууыдысты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ дӕр. Суанг ма ӕххуыс кӕнынмӕ республикӕйы иннӕ районтӕ дӕр фӕзындысты. Куы рбамбырд сты, уӕд ӕй бамбӕрстам, что мах иунӕг не стӕм ацы хъуыддаджы. Мӕнӕн фӕкастысты, сӕ бон куыд уыди, дыууӕ боны сӕ бон цыдӕриддӕр уыди, уый кодтой, хъӕды хуыссыдысты, агуырдтой сӕ. Мӕ сын нӕ бон у афтиддӕр раарфӕ кӕнын. Ахӕм хъуыддӕгтӕ та кӕрӕдзийы фарсмӕ куы ӕрбалӕууӕм, уый куы фенӕм, уӕд ӕвӕдза нӕ хъару дӕр уый мидӕг и, мӕнӕ иудзинады. Лӕппутӕ хӕдзармӕ куы рцыдысты ӕмӕ бинонтӕ куы рсабыр сты, уӕд сӕ бузныг зӕгъын нӕ ферох. Сӕ зӕрдӕ барухс, уыцы бонтӕ сӕ фарсмӕ чи рбалӕууыд, уыдонӕй се ппӕтӕй дӕр. Ахӕм ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ Бекъойты бинонтӕ цӕст никӕмӕн уарзы. Плиты Хетӕг, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы фӕзындзӕн хи хӕдзӕрттӕ райсыны ипотекӕ. Уый тыххӕй Уӕрӕсейы премьер-министр Дмитрий Медведев ныхас кодта бӕрнон кусджытимӕ. Ныртӕккӕ хи хӕдзар самайынӕн хъӕуы фылдӕр фӕрӕзтӕ ӕмӕ фылдӕр хъарутӕ бахардз кӕнын. Хъуыддагыл бакусыны хӕс йӕхимӕ райста арӕзтадон фӕрстыты фӕдыл адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕн фонды разамонӕг Александр Плутник. Хицауады бадзырдмӕ гӕсгӕ сараздзысты хи хӕдзӕртты ипотекӕ исыны программӕ. Уым бӕлвырдӕй бӕрӕг уыдзӕн, куыд ӕмӕ йӕ цы хуызы ис райсӕн, уый. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хи хӕдзар уыдзӕн зынаргъдӕр, уымӕн ӕмӕ йӕ арӕзтадыл фылдӕр хӕрдзтӕ хъӕуы. Цӕмӕй туджы аргъ ма кӕной, уый тыххӕй та кусдзӕн сӕрмагонд программӕ. Уым амынд цӕудзысты, фӕнд сӕххӕст кӕнынӕн ахадгӕ чи уыдзӕн, уыцы куысты мадзӕлттӕ. Уӕрӕсейы банк рауагъта чырӕгон телефонты сӕрмагонд уӕлӕфтуан. Фенӕн дзы ис финансон лӕггӕдтӕ райсынӕн адӕмӕн цы фадӕттӕ ис нӕ республикӕйы, уый. Ногдзинад фӕзынд Цӕгат Ирыстоны национ банчы хайады. Уӕлӕфтуан ӕвдисы нӕ республикӕйы хъӕуты ӕмӕ горӕтты куыд арӕх фенӕн ис банкты хайӕдтӕ, фӕдзӕхстадон ӕмӕ ӕндӕр финансон организациты кусӕндӕттӕ, уый. Уымӕй уӕлдай ма дзы зынынц Уӕрӕсейы почтӕйы дӕлхайӕдтӕ, фиддонтӕ хӕссӕн инфраструктурӕ ӕмӕ ифтонгад, интернеты хӕрзхъӕддзинад ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уӕлӕфтуан аразгӕйӕ хъӕутӕ ӕмӕ горӕттӕ фӕнысан кодтой алыгъуызон хуызтӕй. Цъӕхӕй дзы бӕрӕг цы дары, уым финансон ӕппӕт лӕггӕдтӕн райсӕн ис се 65%. 30%-ӕй къаддӕр кӕм сты, уый та фӕнысан кодтой сырх хуызӕй. Ӕппӕты хуыздӕр уавӕр у Дзӕуджыхъӕуы 80%. Районты центры уыцы бӕрӕггӕнӕн у чысыл къаддӕр 70%. Хъуыддагыл сахадын кӕм хъӕуы, уыдон сты хӕххон ӕмӕ дӕрддзӕф рӕтты. Уым финансон лӕггӕдтӕ райсыны фадӕттӕй адӕм 30% бӕрц дӕр ифтонг не сты. Уавӕр аивӕн ис ӕрмӕстдӕр интернеты хӕрзхъӕддзинад ӕмӕ ифтонгад хӕххон уавӕрты фӕхуыздӕр кӕнынӕй, фӕнысан кодта Цӕгат Ирыстоны национ банчы разамонӕджы хӕдивӕг Хъуылцыты Юрий. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, уыцы мадзӕлттӕн фарон куыстадон къорд кӕй сарӕзтой. Йӕ уӕнгты хсӕн сты нымӕцон райрӕзт, бастдзинад ӕмӕ дзыллон коммуникациты разамынды кусджытӕ, Ростелеком ӕмӕ Уӕрӕсейы почтӕйы, стӕй нӕ республикӕйы банкты минӕвӕрттӕ. Архитекторты хъомыс горӕттӕ аразгӕй фӕфылдӕр кӕнын. Ахӕм хӕс Уӕрӕсейы арӕзтады ӕмӕ культурӕйы министрадтӕн бабар кодта бӕстӕйы премьер-министр Дмитрий Медведев. Дзуаппон хатдзӕгтӕ уыдон хъуамӕ раргом кӕной дыккӕгӕм сентябрмӕ. Хъӕппӕрис баст у горӕтты цӕрыны фадӕттӕ фӕрогдӕр кӕнынимӕ. Дыууӕ министрады дыууӕ министрады хъуамӕ бакусой Уӕрӕсейы архитекторты цӕдис ӕмӕ ӕндӕр бӕрнон организацитимӕ. Зӕгъын ма хъӕуы уыимӕ 19 августмӕ Уӕрӕсейы хицауад ӕмӕ иуӕй-иу паддзахадон куыстуӕттӕ хъуамӕ сфидар кӕной архитектурон куысты барадон бындур дӕр. Ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Уӕрӕсейы гвардийы Цӕгат Кавказы федералон зылды Цӕгат Ирыстоны пъӕлицӕйы сӕрмагонд къорды дӕлхайадты ӕфсӕддонтӕн сарӕзтой ерыстӕ. Комгӕрон ахуырадон центры полигоны чемпионаты хуыздӕр суӕвыныл архайдтой пъӕлицӕйы сӕрмагонд къорды 80 службӕгӕнӕджы. Ӕдӕппӕтӕй 11 командӕйы Цӕгат Кавказы алы къуымтӕй. Уӕрӕсейы гвардийы минӕвӕрттӕ сӕхи фӕлвӕрдтой хӕцӕнгарзы хсынӕй, къуылымпыты сӕрты хизынӕй ӕмӕ ӕндӕрты. Ерысты руаджы сбӕрӕг уыдзӕн ӕфсӕддонты цӕттӕдзинад тохмӕ. Турниры архайджытӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой, сӕ къухы бафтыд хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Чемпионаты уӕлахиздзаутӕ систы Уӕрӕсейы гвардийы Цӕгат Ирыстоны пъӕлицӕйы сӕрмагонд хайады кусджытӕ. Дыккаг бынат бацахстой Стъараполы минӕвӕрттӕ, ӕртыккаг къӕпхӕнаккаг ссис Хъӕрӕсе-Черкесийы ӕфсӕддон къорд. Уӕлахиздзаутӕ дарддӕр архайдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты сентябры. Безопасность с пеленок, зӕгъгӕ, акцийы Цӕгат Ирыстоны ӕнтыстджынӕй архайынц. Се хсӕн Кировы районы паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ дӕр. Уыдон фӕндаггон змӕлды чысыл архайджытӕн радзырдтой, хи куыд дарын хъӕуы хӕдзары кӕрты ӕмӕ уынджы. Ныййарджытӕн та ма иу хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, сабиты хӕдтулгӕйы ласгӕйӕ ӕдасдзинады ронӕй пайда кӕнын кӕй хъӕуы. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ ацы хъуыддаг статистикӕмӕ гӕсгӕ ахсджиаг кӕй у. Ацы азы ӕхсӕз мӕйы мгъуыдмӕ республикӕйы ӕрцыд 33 фӕндаггон фыдбылызы, бахауд дзы 16 сывӕллоны. Инспектортӕ ма сӕм иу хатт сидынц, цӕмӕй фӕндагыл ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Къостайы проспекты ӕвдӕм хӕдзары кӕрты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый сбӕрӕг кодта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис. Арӕзтадон куыстытӕ дзы цӕуынц горӕты ӕнцонвадат уавӕртӕ нысан кӕныны проекты фӕлгӕты. Ныртӕккӕ сног кодтой асфальты уӕлцъар, баивтой рухсдӕттӕн системӕ. Тагъд дзы фӕзындзӕн ног бандӕттӕ ӕмӕ урнӕтӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы минӕвар Хъороты Давид куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй арӕзтадон куыстыты пълан снысан кӕнынц хӕдзары цӕрджытимӕ. Уӕрӕсейы фӕкъаддӕр кӕндзысты рог хӕдтулгӕтӕ рӕстӕгмӕ бауромыны бынӕтты фӕзуат. Ахӕм хъӕппӕрис газет «Известия» хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ расидт Росстандарты проектон-техникон комитеты разамонӕг Александр Шумский. Йӕ хъуыды йын фӕбӕлвырд кӕндзыстӕм нымӕцты фӕрцы. Ныртӕккӕ цы бынӕттӕ нысан кӕнынц, уыдон уӕрхмӕ хъуамӕ фӕкъаддӕр уой 50 сантиметры, 30 сантиметры та дӕргъмӕ. Фӕивдзысты ма фӕндаджы былгӕрӕтты цы лӕууӕн бынӕттӕ ис, уыдон дӕр. Ӕмткӕй райсгӕйӕ сӕ хъуамӕ фӕнарӕгдӕр кӕной 2 метры онг. Сӕ дӕргъӕй та сын ахауын кӕндзысты 5 метры ӕмӕ 50 сантиметры. Фӕлӕ хӕдтулгӕйы лӕууӕн бынатӕн фӕндагмӕ ахастӕй гӕсгӕ йӕ къуым 45, 60 ӕмӕ 90 градусы куы уа, уӕд ын йӕ уӕрхмӕ не вналдзысты. Дӕргъ, куыд загътам, афтӕмӕй фӕкъаддӕр уыдзӕн. Ныр та уал эфиры цыбыр рекламӕ, банхъӕлмӕ кӕсут тагъд атӕхдзӕн. Национ телеуынады эфиры ахӕм хабӕртты дарддӕр кӕнӕм нӕ программӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауы тыххӕй амондӕн дзӕбӕхӕй ахицӕн. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ банкъардтой зӕххӕнкъуыст. Тынгдӕр фӕудаист сты Цхинвалы ӕмӕ Дзауы районы цӕрджытӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта агентад РЕС. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады фӕстӕдӕр куыд загътой, афтӕмӕй ӕрдзон фыдбылыз ӕрцыд изӕры 9 сахатыл. Йӕ тых та уыд 4 баллы. Специалисттӕ куыд раиртӕстой, афтӕмӕй зӕххӕнкъуысты эпицентр уыдис 12 километры зӕххы арфы. Йӕ ран та Гуырдзыстоны. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, цардыуаджы хӕдзарадӕн, стӕй адӕмӕн зӕххӕнкъуыст ницы зиан ӕрхаста. Дыууын фыццӕгӕм июлы 1994 азы Уӕрӕсейы Федерацийы Конституцион тӕрхондоны тыххӕй федералон закъон бафыста Уӕрӕсейы президент. Дыууӕ боны фӕстӕ дыууын ӕртыккӕгӕм июлы та йӕ тыхы бацыд. Уӕдӕй нырмӕ у нысангонд бон. Закъон сфидар кӕныныл куыстой цалдӕр мӕйы. Уыцы мгъуыдмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон депутатты ӕмбырд йӕ куыст баурӕдта. Ӕвдӕм октябры 1993 азы сӕрмагонд бадзырдмӕ гӕсгӕ Конституцион тӕрхондоны куыст дӕр ӕрлӕууыд. Закъонӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Конституцион тӕрхондон у хӕдбар кусӕндон, йӕ архайд дӕр куыд тӕрхоны уӕлдӕр кусӕндон аразы хӕдбарӕй. Ӕдӕппӕтӕй дзы ис дыууӕ палатӕйы, ис дзы 19 тӕрхонгӕнӕджы. Конституцион орган адӕмӕн ӕмбарын кӕны сӕ хӕстӕ ӕмӕ сӕ бартӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ӕмӕ Хӕххон аграрон университеты студенттӕн деликаты сарӕзтой экскурси. Ахӕм мадзал сын фӕаразынц ӕрвылмӕй. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ фӕсивӕдӕн сарӕзтой дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ. Студенттӕн равдыстой сӕ продукци уадзыны сусӕгдзинӕдтӕ. Ахӕм хуызы практикӕ бирӕ студенттӕн баххуыс уыдзӕн фидӕны дӕсныйад хуыздӕр базонынӕн. Фембӕлд куыд рауадис, уымӕн ӕвдисӕн фӕцис не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Се рмӕг эфирмӕ цӕттӕ у. Хохойты Аслан ахуыр кӕны аграрон университеты технологон менеджменты факультеты ӕртыккӕгӕм курсы. Фӕнды йӕ исты куыстады йӕ тыхтӕ бафӕлварын. Уыцы фадат ын фӕцис. Аслан ӕмӕ ӕндӕр ахуыргӕнӕндӕтты фараст студентӕн компани «Деликаты» равдыстой, къалбӕстӕ куыд кӕнынц, уый. Радзырдтой сын куысты сусӕгдзинӕдтӕ, суанг дзидза кӕцӕй ласынц, уый дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дуканимӕ бахауыны размӕ къалбас дӕс къӕпхӕныл ахизы. Фӕсивӕд сӕ иууылдӕр федтой. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕх куы цӕуиккой ахӕм рӕттӕм, уӕд сын уый фӕстӕ кусын ӕнцондӕр уаид. Экскурси хъӕбӕр тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ гӕсгӕ ауӕхӕн хабӕрттӕ арӕхдӕр уой студенттӕн, уый туххӕн ма куысты мидӕг цы базонай, уӕхӕнттӕ ахуыры мӕмӕ гӕсгӕ нӕ базондзӕн. Ацы цехы уадзынц алыхуызон продукци, ӕдӕппӕтӕй сӕ хуызтӕ сты фӕндзай. Компанийы разамынды зӕрдӕмӕ сыл ис бафтауын. Иу уыйбӕрц ма сыл бафтдзӕн афӕдзы кӕронмӕ. Сӕ продукцийы хӕрзхъӕддзинадмӕ бӕрнонӕй кӕсынц. Зӕгъӕм, мӕнӕ ацы камерӕйы температурӕ вӕййы ноль градусӕй ӕхсӕзмӕ. Фӕлӕ къалбӕстӕ цехы бирӕ нӕ фӕвӕййынц. Ӕнцон кӕнӕн чи уа, уыцы хуызтӕ дыууӕ сахатмӕ ацӕттӕ вӕййынц. Ӕппӕты фылдӕр та къалбас рауадзыныл бахардз кӕнын фӕхъӕуы ӕхсӕз сахаты. У нас есть Ис нӕм хомаг исӕн бынат, кусынц нӕм фосы дохтыртӕ. Сӕ иртӕстытӕн нын фадат дӕттынц, знаггад чи нӕ ракӕндзӕн, ахӕм дзидзаимӕ кусынӕн. Уымӕй йӕ хуызтӕм гӕсгӕ адихтӕ кӕнӕм ӕмӕ дзы спайда кӕнӕм цӕттӕ продукци рауадзынӕн. Ахӕм зонындзинӕдтӕ студентты бахъӕудзысты. Афтӕ нымайы факультеты декан Гогаты Олег. Хорз ма хъуыды кӕны, Советон Цӕдисы дуджы-иу ахуыры фӕстӕ фӕсивӕд уайтагъд куыстыл хӕст кӕй уыдысты, уый. Ныр уыцы хорзӕх нӕ къухӕй ахауд. Уӕвгӕ, ахӕм компанитӕ сӕ куысты сусӕгдзинӕдтӕ куы вдисой, сӕ фадӕттӕ уӕрӕхдӕр куы кӕной, уӕд сӕм куысты бынӕттӕ дӕр фылдӕр уыдзӕн. Пайда у нӕ республикӕйы ном кадджындӕр кӕнынӕн дӕр. Афтӕмӕй бизнес ӕмӕ уӕлдӕр ахуырады организацитӕ иумӕ кусын райдыдтой, цӕмӕй дзӕбӕх специалисттӕ цӕттӕ кӕной. Райсом бон сӕ бон куыстуатмӕ нӕ тӕрсгӕ бацӕуын цӕмӕй уа ӕмӕ сӕ ныфс хӕссой ахӕм производствоты се уӕхсчыты уӕзыл ӕруадзой, ме размӕ кӕной. Ацы компани арӕх байтындзы йӕ дуӕрттӕ студенттӕн. Куыстуаты разамынд йӕ зӕрдӕ дары, фӕсивӕдӕй сӕм бирӕтӕ кӕй бахӕлӕг кӕндзысты ӕмӕ сӕ исчи кусынмӕ се хсӕн кӕй баззайдзӕн. Ныртӕккӕ уал сӕ фӕллойгӕнджытӕ 30 йеддӕмӕ не сты. Мах цӕттӕ стӕм нӕхицӕн фидӕны кусджытӕ хъомыл кӕнынмӕ. Суанг ма уыдон студенттӕ куы вӕййынц, уыцы рӕстӕгӕй фӕстӕмӕ. Уырны нӕ, исчи нӕм практикон ахуыртӕм кӕй ӕрбацӕудзӕн, ахуыр куы фӕуа, уӕд та нӕ кусӕг кӕй суыдзӕн. Не ппӕт дӕр ӕй уынӕм, республикӕйы хуыздӕр цардагур ӕрыгон фӕлтӕр куыд ацӕуы, уый. Хорз куыннӕ хъуамӕ уа, нӕхицӕн куы баззайой уыцы тыхтӕ, уӕд мах сӕ фарсмӕ лӕудзыстӕм кӕддӕриддӕр. Студенттӕ сӕхӕдӕг дӕр цӕттӕ сты куыстыл ахуыр кӕнынмӕ. Цы сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый сӕхи цӕстӕй федтой. Нӕ дзы фӕтарстысты. Фидӕны цы кусдзысты, уый сӕ иуӕй-иутӕ равзӕрстой. Уазиты Зӕлинӕ, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы хицауад банымадта электрон тамакотӕ хуымӕтӕгтӕй кӕй ницӕмӕй хицӕн кӕнынц, уый. Уымӕ гӕсгӕ сыл апарахат уыдзӕн тамако дымыны ныхмӕ тох кӕныны закъон. Закъонмӕ ивддзинӕдтӕ бахастой Федерацийы Советы уӕнгтӕ. Ныффидар кӕндзысты административон хуызы ӕфхӕрд цас пайда ӕмӕ ахадгӕ уыдзӕн, уыцы фӕтк дӕр. Тамако чи нӕ дымы, уыдоны ӕнӕниздзинадӕн зианхӕсджыты кӕндзысты ивар. Уыимӕ уӕлдай нӕу хуымӕтӕг ӕви электрон хуызы уа тамако, уый. Уыцы хъуыдыйыл ма афӕдзы райдиан сразы нӕ бӕстӕйы премьер Дмитрий Медведев. Нӕ республикӕйы медицинон профилактикон центры кусджытӕ дӕр арӕх ӕххӕст кӕнынц зианхӕссӕг фӕзынды ныхмӕ тох кӕныны мадзӕлттӕ. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад ма иу хатт сиды адӕммӕ, цӕмӕй се взӕр ахуыр ныууадзой. Тамако дымыны цау арӕх расайы тӕссаг низтӕм, мӕлгӕ кӕмӕй акӕнынц, ахӕмтӕм. Турчы цӕрӕг ирон адӕмӕй фыдыуӕзӕгӕй уазджытыл зӕрдиагӕй чи сӕмбӕлы, уыдоны иу Пухаты Жале. Бакастӕй куыд аив у, афтӕ рӕсугъд у йӕ удысконд дӕр. Жале ирон адӕмимӕ баст цауы тыххӕй исты фехъусӕд ӕмӕ та уайтагъд уым балӕууы. Йӕ фыдӕлты туг кӕй дадзинты згъоры, уыдоны уынд ын кӕддӕриддӕр ӕхсызгон вӕййы, уымӕн сӕм атагъд кӕны. Турчы йӕм ис мыдадзын фигурӕты музей. Жале уыдис Ахӕм куыст фыццаг хатт чи райдыдта кӕнын ацы паддзахады, уыдоны хсӕн. Не сфӕлдыстадон къорд ын йӕ куыст федта хи цӕстӕй. Хъулаты Юрий Стамбулӕй. Сахат дӕр фаг нӕ вӕййы Пухаты Жалейӕн, цӕмӕй йӕ музейы тыххӕй ӕххӕстӕй радзура. Уыцы рӕстӕг ма суанг йӕ цӕстытӕ дӕр цӕхӕр скалынц. Ӕмӕ дзы кӕй нӕ фендзынӕ музейы. Ӕгас зӕххы къорийыл йӕ ном кӕмӕн анӕрыд, уыдонӕй иу дӕр фӕстейы нал ныууагъта. Афтӕ дзы раст Уӕрӕсейы зынгӕдӕр лӕгты сурӕттӕ дӕр бынат ссардтой. Иуӕй иннӕмӕ се хсӕнты цӕуы зале ӕмӕ сӕ алкӕй тыххӕй дӕр исты цымыдисӕгтӕ дзуры, йӕ куыстӕй нӕ фӕллайы. Адӕммӕ тынг диссаг касти. Туркы нӕ уыди ахӕм музей, ӕмӕ уый мӕнӕ культурӕйы кусджытӕ дӕр ма куы сын радзырдтам, куы хуыдтам, уӕд уый фӕстӕ музеймӕ куы рцыдысты ӕмӕ куы федтой, уӕд уый загътой, диссаг, мах дӕм афтӕ ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, ай ӕцӕг уыдзысты, ӕцӕгы хуызӕн уый ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм. Кӕмфӕнды сӕ ма фенӕнт, адӕм сыл сӕ цӕст ӕрӕвӕрынц. Бирӕтӕ сӕ уынгӕ нӕ, фӕлӕ сын сӕ койыл дӕр никуы бамбӕлдысты. Стыр разӕнгардӕй фӕхъусынц уымӕн Жалемӕ. Мӕнӕ Достоевский тынг рӕсугъд, адӕм тынг дис кӕнынц, ай, дам, ӕцӕг у, зӕгъгӕ. Сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕнӕ ма йӕ буары ӕнцъылдтӕ, йӕ тугдадзитӕ, мӕнӕ ӕнӕуи дӕр Достоевскийӕн йӕ зачъетӕ афтӕ тынг арӕх нӕ уыдысты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ай сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мах Туркы адӕмӕн мыдадзӕй арӕзт сурӕтты базонгӕ кӕныны тыххӕн 34 горӕты 54 равдыст сарӕзтам. Ӕмӕ уый тынг зын уыди. Адоны иу ранӕй иннӕ ранмӕ аласын тынг тӕссонд у, ӕнцонӕй асӕттынц. Мӕнӕ ныр Достоевскимӕ куы ркастӕн, уӕд уый мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд. Ацы къухтӕ ахӕм ӕцӕг къухтӕ уыдысты, ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр, мӕ адӕм уый Еныр ӕз мӕхӕдӕг дӕр куы дзырдтон, уӕд уый мын загътой, ай ӕцӕг адӕймаг у, нӕ? Мӕ уый сын загътон, нӕ, уый дӕр фиг, нӕ, сайгӕ нӕ кӕныс, уый ӕцӕг адӕймаг у. Уый бӕрц ӕцӕгы хуызӕн уыд, фӕлӕ уыйас сӕ куы ралас-балас фӕкодтам, уӕд мӕ ацы къухтӕ цал хатты асастысты. Ӕмӕ та сӕ ногӕй ремонт скодтам, ногӕй ремонт. Ӕмӕ разӕй куыд уыдысты, афтӕ оригинал нал лӕууынц. Талынг агъуыстыты сӕрмагонд рухсы фӕрцы Пухаты Зале ивгъуыдмӕ анывӕзта историйы фидар тӕгтӕ. Хуымӕтӕджы нӕ дзырдӕуы, ивгъуыд кӕмӕн нӕй, уыдонӕн сӕ фидӕн дӕр бӕллиццаг нӕ вӕййы, зӕгъгӕ. Зале цы адӕмыхатты минӕвар у Турчы, уыдонӕй хуыздӕрӕй чи хъуамӕ ӕмбара ацы хъуыдыйы мидис. Йӕ алыварс ма ирон адӕмӕй чи ис, уыдон фидарӕй хӕцынц фыдӕлты взаг ӕмӕ ӕгъдауыл. Афтӕ цы бон нал уа, уыцы бон сын сӕ фӕд дӕр ничиуал ссардзӕн. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ сын уый зындӕр у. Уымӕ гӕсгӕ йӕм исчи Ирыстонӕй куы баздӕхы, уӕд залӕй цинӕн кӕрон нал вӕййы. Уӕд йӕ музейы экспонатты тыххӕй дзурдзӕн ӕмӕ дзурдзӕн. Адонӕн сӕ цӕстытӕ мӕнӕ аварийы чи бахауы мӕ цӕст фӕндагон фыдбылызы чи бахауы мӕ йӕ цӕст кӕмӕн нал вӕййы, уыдонӕн кӕд цӕст бакӕнынц, уыцы протест цӕстытӕ сты. Ома адӕмыл кӕй адӕмыл дӕр кӕй кӕнынц, уый. Сӕ дзыккутӕ ӕцӕг дзыккутӕ сты. Ома сӕхи дзыкку нӕ, фӕлӕ мӕнӕ иу судзины хуызӕн иу аппаратӕй сӕ ӕцӕг хъуыны райсынц ӕмӕ сӕ иугай-иугай нытътъыссынц. Тынг бирӕ фӕллой сыл и. Иу адӕймагӕн йӕ сӕры дзыккуты нытътъыссын иу мӕй, иу мӕймӕ ӕрдӕг дӕр ма бӕрц рӕстӕг айсы. Ӕппӕты фылдӕр ацы дзыккуты тъыссын зын у. Ӕмӕ тынг ӕцӕггонд сты, ныхӕст кӕй не сты ӕмӕ иугай-иугай тъыст кӕй сты, уый тыххӕй. Сӕ дӕндӕгтӕ протез дӕндӕгтӕ сты, ӕнӕуи та мыдадзӕй конд сты. Музейы экспонатты тыххӕй радзурын йе рвылбоны куыст у Пухаты Жалейӕн. Фӕлӕ йӕ сӕйрагдӕр хӕсыл ӕндӕр хъуыддаг нымайы – адӕмы удварны хӕзнадон хъӕздыгдӕр кӕнын. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ Турчы цӕрджыты базонгӕ кодта аивады ног хуызимӕ. Диссагӕн ӕм цӕуынц ӕнӕкӕрон Стамбулы алы рӕттӕй. Уӕвгӕ, цӕмӕн канд Стамбул? Арӕх Жале йӕ музеймӕ йӕхӕдӕг дӕр ацӕуы Турчы ӕндӕр горӕттӕм. Адӕмы зӕрдӕмӕ афтӕ фӕцӕуы йӕ куыст, ӕмӕ ма йӕ ногӕй дӕр бацагурынц. Ӕмӕ та сӕм ногӕй ацӕуы. Ӕрмӕст алы ран дӕр фӕнысан кӕны, Пухаты Жале ирон чызг кӕй у. Хъулаты Юрий, Габуаты Артур, Тохъайты Сослан. Ахӕм хабӕрттӕ Стамбулӕй. Ныр та нӕ бӕстӕйы иннӕ кӕронӕй диссаджы кадртӕ Магаданы сӕ систой. Сырд йӕ тӕмӕнмӕ куы бахӕццӕ, уӕд дзы арвы дуар фегом. Фӕлӕ къӕвдамӕ чи нхъӕлмӕ каст, уый фыдӕнхъӕл фӕцис. Адӕмы сӕрмӕ растдӕриддӕр миты хъӕпӕнтӕ зилдух систой. Цыбыр рӕстӕгмӕ зӕхх, бӕлӕстӕ, фӕзтӕ урс адардтой. Цӕгаты цӕрӕм, зӕгъгӕ, адӕм ахӕм ӕнахуыр ӕрдзон нывтыл ахуыр сты. Фӕлӕ сыл сусӕны мӕйы зымӕг ӕрбахуыфдзӕн, уый ӕнхъӕл нӕ уыдысты. Рӕсӕгӕй та миты къуыбӕрттӕй хъазыны фаг хорзӕх сӕ нӕ фӕцис. Фӕлӕ ныр тӕрсгӕ-ризгӕйӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц зымӕджы мӕйтӕм. Ай ныл сӕрдыгон йӕхи куы сцагъта, уӕд ма нын йӕ рӕстӕджытӕ цытӕ равдисдзӕн, зӕгъгӕ. Уӕд цымӕ Цӕгат Ирыстоны та цы? Махмӕ дӕр нырма зӕрдӕлӕууӕн нывтӕй ныфсджын иунӕг синоптик дӕр нӕу. Цалдӕр боны ма нӕм уыдзӕнис ӕвзӕр боныхъӕд. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ донласт арвмӕ кӕсдзыстӕм суанг августы райдианмӕ. Тӕрккъӕвдатӕй уӕлдай ма кӕндзӕн тыхджын дымгӕ, ранӕй-рӕтты тӕссаг у ихуардӕй дӕр. Уӕлдӕфы температурӕ уыдзӕнис боныгон 22, 23 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 16 градусы. Хъыгагӕн, уымӕй уӕлдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ не схиздзысты. Синоптиктӕ ма куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй тӕссаг у донивылдтытӕй дӕр, хӕхты та зӕххы лӕбырдтытӕй. Уый уыд фӕстаг хъусынгӕнинаг. Ӕнӕниз ма амондджын ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.